tunggal baryo, iti kawayan, adu itiin kay pagpilian. Basta nating awan ti problemam, adu a klase ti makitam. At daparda siligan palang, bunga marunggay abaget galyang. Pitsay kamote ken mustasa, tarong kamatis at dapay parya, at dabalangag ken karabasa, bukod sa luyot at dapay okra, at tabungaw ubay ken utong, ngalngalunay kapatiti ken kwantong, uray pakakpatani ken uong, sibuyas bawang ken balatong. No kayat yu ti prutas at da dito'y ti mangga, at dabayabas ken santol agraman ti papaya ken pinya, at da sarkwelas kay mito abukado ken langka, lukpan lumboy ken adu akita ti saba. At daan sustansya ken iso ti taraon amang mangted salon at ken piksa ken dakkel atulong daytoy iti tunggal pamilya, iti naten ken prutas ken napnon vitamina. No naten ti pagtutungtungan, dito'y ilimiti kaaduan, tunggal baryo iti kawayan, adu itiin kay pagpilian. Basta nating awag ti problema, adu a klase ti makitam, at daparda siligan palang, bunga marunggay abaket galyang. Nasustansya ama makan, at dalaang iti arubayan, nagtitinulungan ti kada pamilya, tapno salon at kat maaywanan, gapong iti barangay nutrition, di da maumamang banbantay, mangay aywan ken mang tartarabay, ti salon at tunggal pumarangay, mangay aywan